digl uaul grischun. El embellescha nossa cuntrada, ha il da casa per animals pigns e gronds, el ha in liug per serecrear ed el protegia. Duas tiarzas digl uaul grischun ei uaul da protecziun. Senza el fussen la gronda part da nossas vias buc carablas, ils biars vitgs inhabitabels. In uaul en in bien stan ei la basa existenziala per nus. Also io manegia che nies uaul è altamente schon en in bien stan il mument. Els ultims dus onns però han appunto muossà che i po müdar lura hai relativ svelt cul maglia scorsa, culla süttina etc. Cheu giu schessi uss vainsa buc in grond problem. Cheu si eisi miserabel. Gl'emprem uaul che nus visitain ei gl'uaul da Puzzastg sur Surrein. Il selvicultur Beat Cadruvi e l'ingegnera forestala Nora Zürcher muossan nus gl'uaul che fa quitaus dapi onns. La setgira en consequenza dalla midada dil clima ei ina dallas grondas sfidas per nos uauls. Ina secunda, buc meins pretensiusa, gl'uaul vegn buc da seregiuvinar pervi dallas roissas da selvaschina. Tgei che quei fa cugl uaul ves'ins cheu exemplaricamein. Cheu vesens oz quella seiv da controlla ch'ins ha drizzau en. Da d'in maun vesess la la seiv cul ghiter entuorn. E da tschei mauns sun vegniu mez els pals, quei exact la medema surfatscha. I è dalla exposiziun e dal dal terren, also dallas condiziuns per uaulas es cheu exact medem da omisdus mauns. E ti vesas effectiv da d'in maun als animals la pusseivladad dad ir en e da tschei maun vein nus negins animals che n'en. E cheu vesan schon la gronda differenza. I foss buc sche che chi vegness buc, sch'ins mira cheu giun giun plaun sche vesens en sez dapertut viaz, also cheu in, dus, treis, cheu es segir ei. Yeah, also nus vevan ina gada dumbrau ora quella surfatscha e cheu vegnin nus also sin duas treis viazas ei en cheu. Il problem vi da quei è ch'els vegnan buc si. Ti anflas negins che vargan silla neiv ni els vargan gnanc si diesch centimeters. Lu sesperas ei aunc singuls pegns, lez vesas ins sez è bein. Cheu vesas oz quasi quater pignols cheu dallas relaziuns dalla Ischa no han ins sez tut quei che drovan. I è segir sche che quels ein vegni miei giu pliras gadas cheu vesas in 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 che vegnius murdius giu e cheu è. Aber normal quel cheu senza quella senza senza la selvaschina fussen quels senza sun ja buc tschintschada senza la selvaschina, aber buc en quella dimensiun, sche fosse la fossen quels pegns da una gada dus treis meters. Perché sti miras che quei pegns vess esser representativs leu quel che va silla seif dalla vegliadetgna. Ja, quel che vess è fetg fetg special allemain. Suren fal da quels catschs pon butir pli da giuven als siu crescher en dalla seif. E sco chi pon tier sche vegni teniu giu sumein. Also quel che quel sez quel doni jausca. Quel vegn buc dai ina funziun da schurmetg. In toc pli fan ils luvrers d'uaul novas saivs. Dapi onns emprov'ins da schurmegiar igl uaul cun saivs entuorn singuls englars e singulas plontas. Quei ei stau la strategia dils davos onns. Egl avegnir datti tenor il selvicultur e l'ingegnera forestala mo ina sligiaziun, ina radicala. Clauder ora l'entira part sura digl uaul. Sche in uaul ei en quei stand ei schon schi lunsch datti bunamain nuot auter che ina gronda seiv entuorn. Propi excluder la selvaschina, perquei ch'ins ins ha empruau quella strategia atgnamain dapi 30 onns ed ins vesa neu che nus essen oz ja bu funcziunau. Ja, cheu empriu cun las la documentaziun da dallas fotos cheu da dals davos onns da Puzzastg. Also cheu las empremas fotos sind da anno 1986. E cheu vesas atgnamein bein sco igl uaul era sez compacts un toc siso dal con ch'ins veseva also certas largias cheu, certas vals eran schon da lez temps avon maun. Also sche nus mirein ussa cheu 2016, sco i vesa o dir buc mo quel, ins vesa è en cheu. Quei toc cheu ves'ins en cheu sco ei vegn giu da quellas ch'igl uaul uschè vegn che vegn a dar quellas vals pi o cheu en quei toc ves'ins also in tec vals ei si naturalmein adina stau da natira no chi ei gnanc pusseivel che vegn siu uaul, aber quei effectiv mo en ellas vals tochen che ein pintgas cheu. Allura ei buc in grond prighel. Aber quellas ein vegnidas uss onns oz, poi 30 onns pli tard, quellas ein vegnidas tuttas pli pli grondas. Cheu vesas schon ina che oz buc mo pli diesch, 15 meters lada, quella mo bein zanua sin tschunconta, 60 meters lada. Ed ei sillas sillas varzas ei aunc plontas, aber quei tot plontas veglias, quellas schulan ora. Lu han els mussau nus quei liug dallas largias. Ils davos decennis ha Puzzastg pitiu ferm dil bau-scorsa ed il vent. So, cheu vesas bein quei suflau naven cheu igl uaul silla canta. Quei diesch onns ei uaul oz oz naven. Ti vesas la funcziun ina gada ch'ina plonta ei naven, sche allas ragischs la cuscha che sta anavos ha tuttina ina funcziun ni quellas ragischs, quei sco anchers en el terren. A quellas uss da diesch onns en quellas ragischs, cunzun quellas ragischs finas, entscheivan a vegnir marschas ni ein marschas. Ed uss cul cul cull'aua, culs urezis entscheiva quei en ad erodar. Ins vesa fetg bein la problematica con lunsch chi sa vegnir sch'il squetsch da selvaschina cuozza mega ditg. Quei quei è atgnamein la consequenza da da quei fin finala. Sche nus vessen schon giu, ni nus vevan gie buc dapertut plontas, sche nus vessen giu dapertut giu in tec regiuvinaziun schon avon che las grondas plontas ein curdadas ora. Lu vessen quellas pintgas plontas grad saviu prender tier e surprender atgnamein la, la funcziun dallas plontas veglias ualti spert. A quei, quei temps vein nus simplamain biars en quella surfatscha. Ed en ina surfatscha ualti impurtonta. Impurtonta per quels giu ella val, per las vischinas ed ils vischins dil quartier Reits sisum Surrein. Il pli grond privel schess jeu ein las povas ni l'aua che vegn che vegn eben giu, propi tochen giu Voia. Daco vein tuttina mess si lavineras. Il problem ei che giusut ei puspei ual da schurmetg ch'ei fetg impurtont da reglar l'aua. Che po memia bia aua vegni eben tochen giu Reits. Nus vein mussau ils maletgs da Puzzastg al selvicultur cantonal. El enconuscha la situaziun. Pli probabel ei Puzzastg in cas extrem, denton nus vein tuttina 40% dalla surfatscha digl uaul che sa buc seregiuvinar pervia dalla selvaschina. A questo ein nus sligiai il futur che nus seschluetten buc en en aschia ina situaziun sco nus vein a Puzzastg. La carta digl uffeci forestal muossa la dimensiun dil problem. En ils uauls nudai tgietschen ei l'influenza dalla selvaschina considerabla entochen gronda. Igl uaul vegn buc da seregiuvinar. Era sch'il problem ei enconuschents dapi decennis, eisi buc reussiu da sligiar el. Anzi, il diemer da tscharvas ei creschius entochen 2020. Wir haben sehr milde Winter gehabt. Also der letzte starke Winter war 2008, 2009 gewesen, wo doch recht große Wintersterben verursacht hat. 2'500, 3'000 Hirsche, die dort gestorben sind in dem Winter. Nachher ist eine Reihe von sehr milden Winter gekommen, sehr frühen Frühling. Alles mit super Bedingungen für den Rothirsch. Man hat dann die Bejagungspläne massiv erhöht, aber man war immer einen Schritt hinten dran. Also auch wenn die Jäger wirklich sich Mühe geben, ist es so, dass man halt ja, bei den Hirschen bis etwa 2017, 2018 der Eingriff ein bisschen zu klein war. Quei drova remadura ha lu la regenza grischuna realisau. Dapi 2021 ha il cantun ina strategia che duai purtar migliur. Il punct central pigl uaul, il diember da selvaschina sto vegnir reducius els loghens periclitai per dapli che 15%, e quai entochen 2031. Also wir sind auf dem Weg. Also in den letzten 3 Jahren haben wir die Hirschbestände im Kanton Graubünden von 16'600 Hirsch auf 15'100 in dem Jahr runtergekriegt. Das sind 1500 Hirsch weniger. Also das heißt, dass wir jetzt etwa 10% oder 8% von diesen Zielen schon erreicht haben, obwohl wenn wir jetzt dort eigentlich dranbleiben und eigentlich die Planung, wie wir sie jetzt auch dieses Jahr wieder geplant haben, wenn wir die umsetzen können, dass wir dort eigentlich voll auf Kurs sind. Pia ei tot perfetg. Jetzt less jeu buc confirmar aschia. Segir aschia che nus vein grondas sfidas cugl uaul. Nus vein da sligiar il problem culla regiuvinaziun. Nus vein ina gronda influenza dalla selvaschina silla regiuvinaziun. Sche la regiuvinaziun schabegia buc, sche survegnin nus cul temps in deficit dalla stabilitad digl uaul. Nus essan peia buc pli durabels. Quei problem stuein nus sligiar, a quel less jeu enzasez buc sminuir, quel giai avon maun. La secunda viseta egl uaul meina nus tier Mattiu Cathomen a Tumein. Era el enconuscha ils problems culla selvaschina, da gliez lu pli tard. En emprema lingia ha el mussau nus las consequenzas dalla midada dil clima per siu uaul. Els larischs ein giu fetg schetg ils davos onns, da circa in suenter l'auter schigem vi, mieren giu. Entschiet quei cunzun igl onn 2008, suenter quella fetg schetga stad. Ad aschia eisi cheu ina massa da quels larischs che stattan cheu sin quella pistira. Schon dapi fetg bia onns, tschiens onns, han buc surviviu quei. Ei dat denton era plontas che vegnan a frida culla schitgira silla plaunca. Cheu vesin nus nus per exempel ein bein che in ruver giuven che cresce si cheu sper il larisch, forse quei veramein igl avegnir che sin quella pistira schetga ch'il ch'il ruver pren en il plaz ch'il ch'il larisch veva tochen oz cheu. La schitgira dils davos onns ha buc mo mess beinenqual plonta sutsura, mobein era beinenqual meini. Culla schitgira 2008 han saviu che ha autras plontas che invece detg che vessen da surviver quei, che han ragischs pli profundas, e per exempel sco l'arisch ni sco il viez ni il ruver, aber er il fau che quellas survivien quei, aber nus vein era ussa che nus entgins faus che è schigiai vi, ad ussa è quei buc schi clar pli. Jau manegia che la, la meglra via che nus stuein ir ei da, da ver ina gronda variaziun da plontas. Ed aschia saveins lu forsa culs onns lu mirar tgei che tgei plonta sin tgei terren che, che ha la meglra vesta da surviver. Igl uaul da Cartschitscha ei buc in uaul da protecziun. E perquei fan ils larischs secs negins quitaus al selvicultur. Quei stat cugl uaul da protecziun a Tumein ha Mattiu Cathomen mussau a nus en in auter liug. Schi mira si cheu igl emprim che croda si entrar en quellas plontas setgas. Sche quei vegn buc mender, sche tschei uaul po vinavon surviver, sche funcziunescha quel schon cheu. Aber ins sa naturalmein buc tgei che va ils proxims onns ni ils proxims decennis. Il clima fa schon in tec quitaus. Ei veramein alt ch'ins sa buc exnum en tgei direcziun che tut va. A con flexibels ei nies uaul a nossas plontas che nus vein cheu per far quella midada. E chi vegn ina midada, crei jeu, ein ussa plaunsiu ualti tuts dil medem meini. Con extrema quella midada vegn, a tgei che quella midada porta jetzt ei, ei, ei halt schon aunc che giu massa damondas che aviartas. Il mender scenari è che schi uaul schi gias vini che fossen naven dil tot ch'ins sto far empars per ver il schurmetg pil vitg che ei sot. Jetzt fuss atgnamein il mender scenari. Ni tocca nus vein aunc igl uaul as vein ch'igl uaul surpren ina gronda part dil schurmetg ein eis cuosts atgnamein minims. Era sche nus dein ina massa daners mintg'onn per cultivar igl uaul, aber sche nus cumpregliein quellas cefras cun cefras che quei custass da far empars en quellas surfatschas, sche ei quei buca da cumpregliar, quei ei tut autras summas. Il davos ha il selvicultur menau nus sil pass dil Cunclas, el territori dil triep da lufs dil Calanda. Gl'emprem triep el Grischun, che ei seformaus avon dudisch onns, ha schau anavos fastizs egl uaul. Fastizs che fan plascher al selvicultur. Cheu il viez, veramein in bi viez che vegn cheu, che ussa è un bu migliaus, ina biala calur, lu vegn il pegn, cheu vegn per exempel il college, ni po caura. Cheu hai veramein also atgnamein in fetg bi da veser cons viez che creschan si cheu. Che davos hai jeu dus bials. In astga schon dir, nus vein cheu en quei uaul atgnamein ina buna mischeida da plontas. Quei ei segir quei ei aschia cun quei che nus vein giu diesch onns cheu in triep da lufs, ad en quei la consequenza da pli paucas selvaschinas. Dacuort ha la survigilonza da catscha sittau la luffa dil triep. Ella era veglia e s'allontanava buc pli. Ils davos onns ha ella buc giu regularmein cagneuls. Cheu ter quei viez vesens ussa è atgnamein exemplarico, quel ei creschius. Cheu ha el fatg in onn in bi catsch, puspei in, cheu puspei in. Atgnamein ils davos quater onns ei quel creschius fetg bein, quell'altezia. Lu ei el vegnius migliau, onn el vegnius migliaus cheu igl unviern vargau, ad ussa alzi cheu bregia da crescher vinavon. Ad in sent ussa che ch'il squetsch sin quels viez vegn puspei pli gronds. Also ch'i nasce gi che las selvaschinas han priu tier cheu puspei ils davos dus onns. Avon vevan nus grad uss per exempel en quei liug vegnevan quellas buc migliadas giu pli. Sigl uaul ha il luf in effect positiv, quai in fatg. Ils 12 trieps el Grischun scarpan entuorn 3500 selvaschina d'onn. Els gidan pia a contonscher las finamiras dalla strategia dil cantun. Sch'ins resta sur il stan digl uaul astga el buc muncar, il bau-scorsa. Culla calira e setgira dils davos onns ei sia influenza creschida marcantamein. Quista fora qua, üna part d'eira da l'an passà e quist on es inavant vers schnestra, cha nu vain lura eir rumì quista stà amo a temp. E uossa esa da verer cha i nu va inavant. Ja. Nus essan en vischinonza da Suren el territori da Scuol. Gl'onn vargau ei dau cheu donns dil bau-scorsa sco aunc mai ella regiun. Plirs ignivs han donnegiau 4000 cubics. La regiun, la midada dil clima. Pegns fleivels, schuahegiai pervi dalla setgira, ein ina leva preda pil bau-scorsa. Per tener mistregn sia derasaziun eisi d'allontanar aschi spert sco pusseivel ils pigns attaccai. Ah, questo è bel. Qui as vezza proprio il resgiüm dal baglia scorza. Also questo è al 100% ait. Quist pitschen qui. Qui as vezza ün giuven, ün brünin. Il pü mal stinà es sgür sche no vain uossa ün pêr ons sütinas extremas e lura al maglia scorza chi piglia suraman, lura Lura nu gnina pü davo. E lura vain eir gods da protecziuns cha i pudess lura gnir privlus, scha nun avain lura pü god. Quai füss uossa il pü nosch scenari. Per evitar tals scenaris ha l'Institut federal per perscrutaziun digl uaul lantschau in project da pilot. Bin noch limitiert, aber Responsabla per quel ei Alessandra Bottero. Ja, nicht viel, ne? 12, 13, 14, ha? Ja. No controllain uossa la, la trapla dal magliascorza. Quai faina mincha duos eivnas, adüna il marcurdi. E uossa guardaina quants chi sun aint. Quist es pacs. Quai vuol dir cha intant nu sun amo svolats ora. Lo scopo principale di progetto è di cercare di capire quanto possiamo fare passi avanti nell'identificazione precoce degli attacchi di bostrico in foresta. Per puder identificar pegns attaccai lavura ella cun fotografias da satellit e drona. Un'immagine del 2018 dove gli alberi erano ancora sani, mentre invece alla mia sinistra qua vediamo un'immagine del 2021 dove gli alberi erano già morti. Cosa si può fare tra questa fase dove il danno non c'è ancora in maniera da individuare il danno in una fase intermedia, cioè all'inizio dell'attacco, ma quando non ancora si vede bene. E quindi, per esempio, qui è un esempio che è stato fatto dove si vede nella linea rossa sono piante che sono state attaccate dal bostrico, mentre invece la linea blu è la linea sempre che ci fa vedere la variazione della clorofilla negli aghi nelle piante sane. E quindi quello che vogliamo testare è fino a quanto riusciamo a individuare sulla base di questi dati gli attacchi in una fase precoce veramente dell'infestazione del bostrico. Pli baul ch'ins anfla il bau, pli pigns ch'ils donns ein. Aunc datti negins resultats. Ina tala metoda fuss denton zun nizeivla. Cun la midada dil clima eisi numnadamain pusseivel ch'il bau-scorsa semultiplichescha buc mo duas ga ad onn, mobein treis entochen quatter. In scenari che fa pensar. Perquei ei il silvicultur era sez daventaus activs. Il fin nas dil tgaun duei gidar ad anflar pegns attaccai. Cunquai ch'ils baus ein pil mument buc activs, datti oz in exercezi cun feromons artificials, identics alla substanza carmalonta dil bau-scorsa. Dapi primavera trenescha Antonin Hugentobler cun siu tgaun. Quists feromons artificials chatta fich fich bain veramaing. I dependa cler eir adüna eir dal vent e da tuot, ma hai, da quai fa'l uossa propcha bel, ha. Ci fa plaschair. So. Ed una della direcziun cul man e il cumond barchi lura. Tina? Ha, ti stas sülla puscha, ha? Ja! Ma plü co facil eir el id es relativ chod, non? E quai bada el pro el subit e lura chod e lura hai vegn el eir plü plan, non? E qui es eir pussibel cha cul gottin d'eira sü be ün unic, chi sarà stat il plü grev, no? E nu han eir pac vent, quai subit uschè influenzas cha hai. Cha no nu vezzain ma il chan lura, hai. Jo se val in sumbriva, sa chod. Plü probabel chatta el avant cha no vezzain appunto fingià usché segns. Veramaing füss el uossa pront per ir a tscherchar, ma pel mumaint nu vain appunto amo quella fasa da feromons, uschè cha intant trenain amo adüna cun quels artificials. Pigl uaul ein plontas attaccadas dil bau-scorsa, saccadas dalla schitgira ni rosas dalla selvaschina negin problem. Il problem vein nus. Nus vein buca la peda da spitgar tochen ch'igl uaul vegn da s'adattar. Nus duvrein igl uaul oz, damaun, puschmaun, mintga singul di. No vain lös cha no fain pissers, ma sche guardo surtuot la surfatscha, schi lura possa mo adüna dir cha intant es in ün bun stadi. Naven dalla costa amiez ensi es ei fetg schliet tocca catastrofal ed engiu es ei schliet tocca bien. Cun quei che nus vein differentas plantas savein nus far uss buca quitaus. Aber in sto via neglia che camascha, jetzt ei aschia.